мон таӵе дэмлан сётысал. Нырысь тодоно мифологиез. Мифология со духовностьлэн инъетэз. Мифологиез ӧд тоды, тон духовной адями ӧвӧл, тон. И со аслэсьтыз мифологизэ адями уг тод ке, муртлэсь, мукет калыкъёслэсь мифологизэс басьтэ. Собере со луэ суро-пожо. Компотэз, селёдкаез, винегретэз сурам кадь луыса кошке. Озьыен, инъетэз луыны кулэ мифология, со мифологияя тон кылдыты образъёс. Вала, кыӵе шор сюлмыз удмуртлыклэн. А та этнофутуризм удмуртлыкез быдтэ.